Tei hambai yapharnai chini party ni 23 nong MP Nagar Block Committee ni Tipra Motha Political Block Committee ni President borom gwnang chini Da Sanjoy Jamatia, tei tongo YTF ni President Debojit Jamatia tongo, tei chini yang Organizing Secretary tongo Debsadon Jamatia, tei TWF ni tongo chini Vice President tongo. Bono karwi bo jotto phai manjak phainai chini jotto Tipra Mothani warriors rokno belai belai khe paiphlai paiphlai hambai. Puila swkang hambai yapharnai tei khulumung yapharnai chini bubagrano, chini ha bubagrano chwng sai mankha miya phuru chini Supreme Court of India kaisa judgment rikha ba verdict rikha je chini Tipra Mothani favor o je VC election conduct khaina bagwi state government o bo direction rikha, daiti daiti no VC election ni sathe sathe TTAADC election o bo khai painani bagwi kaisa direction rikha. Boni bagwi chwng belai belai kheno kha tongthokjak tini tei bubagrano bo hambai ma yaphao, karon bubagrani chaitokmung bai puila swkang High Court o case khaikha, boni porei Supreme Court o bubagra petition khlai rimani bagwi tini Supreme Court ni je final judgment kokkha je chini Tipra Motha je bubagra je election ni bagwi je case file khaimani abo success wngkha, abono bo chwng hambai yaphana bagwi bubagra tei Supreme Court no hambai yaphanani bagwi chwng tini chini Ompi Tipra Motha Block Committee bai luajijak. Chwng hambai yaphana bagwi tini ni rally panda songsajak tongo o jaga. Jotto chini amchaini lukurok phai sok phaijak, belai khe kha phurjak, belai khe kha tongthokjak. Bubagra no kaisano hambai yaphamani loge loge chwng Supreme Court no bo hambai yapharo. Hai phano specially bubagra no hambai ma yaphamani khai chwng sai mano je prai 10 bochor kai thangkha chini VC election khaijak ya. VC election khainani kaisa as per the Indian Constitution 5 years ontor ontor pai kha hwnkhe election ma khaio. Abo mandatory. Phiya ba bono Rajya Sarkar conspiracy khaimani bisingo chwngno deprive khai tongkha, VC election khaiya. Kwbangma nini three tier panchayati raj ni je election hindi, assembly election hindi, nini parliamentary election hindi, nini municipality ni election hindi, joto election no khai paikha, phiya ba chwngno TTAADC area under ni je VC, 587 VC tongmano khai deprive khai tongo 2021 o VC election khaina tongmano abono khaiyagwi tabuk 2026 wng tongkha. That means almost 10 years cross khai thangkha. Tar mane chwng Tiprasarok deprive o ha saka o Tiprasarok je Songbidan no chwng manwi tongmani, a Songbidan ni raida no bongo khaigwi Rajya Sarkar rok chwngno election khaiyagwi Tiprasano suson khaimani abo tini proman manjakha. Hingke tini VC election ni bagwi si chwng choba ma khaio, andolon ma khaio, case ma khaio. Actually obono kuno case khainani dorkar si kwrwi. Rajya Sarkar 5 bochor pore hingke abono nini VC election khainani mandatory ba bound. Phiya ba borok khailiya. Tar mane Tiprasano sabka saath, sabka bikas le naiphu bukhuk bai simi sao. O jaga kintu samungo khe nukjakha, sabka saath, sabka bikas oro kwrwi. Tiprasa rok khe bole binas wngthung, alkani general area ni borok rok khe bole bikas wngthung. Omo hai kaisa message ba lukurok jotono nugwi tongo. Aini bagwi bubagra lakh lakh koti koti khoros ma khaikha. Omo Supreme Court o case khaina bagwi. Khoroksa khoroksa Supreme Court o hearing khairwnani kheno 50 theke 60 lakh nango. Nini reputed advocate rokno waisa waisa hearing khairwna bagwi. Aswk kaisa kaisa hearing o no rang aswk kwbang nango. Hingke bubagra wngwi se tini maya wngkha rang wngwi se bo rang puisa tongma bai se bo chini bagwi fight khai tongo. Aboni bagwi chwng tini belai kha tongthokjak, tabuk chwng rally chini Ompi, pura Ompi town no chwng gurinai. Hingke joto phai manjak phaino hambai, haini hai chini press media no bo hambai. Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tipra Motha ke!